Morjesti vaan mahamat nyt sillä. Mä julkero. Se ei oo visiinkin kaamerasta ära. Kutu asja te huulii. Tore päivä. Et naku, miksi te teette niimoodi? Okei, tere tulemast tagasi minu kanalile. Aitäh, et sa vaatad tänast vlogi. Täna on meil juba mitmes aprill. 8. aprill. Ja alanud on minu väike puhkus. Ja see tähendab seda, et mul on esmaspäev ja teispäev vaba, kuna mul on teispäev süüdipäev. Siis ma mõtlesin, et oleks tore nii-öelda võtta paar vaba päeva ja lihtsalt nautida enda aega. Ja siis kolmapäeval ma lähen tagasi kontorisse, aga seniks naudima ja mõtlesin, et ma teen sellise vabade päevade vlogi. Üritame siis nii palju vlogida, kui võimalik. Ja mul on üli hea meel, et praegu on ilmad nii kevadiseks läinud, et isegi minul on päikse käes vahepeal soe, mis on täitsa siuke tunne, mida ma väga igatsesin. Ja eile ma tegelikult, eile oli ka siis vaba päev, aga kuna ma olin kaks viimast nädalat olnud väga sellised kiired ja väsitavad, siis ma eile lihtsalt tahtsin puhata. Käisime küll õues, aga jah, ma lihtsalt olin täiesti chill moodis ja tegelesin mingite kodust asjadega. Nii et täna oleme vlogimislainel ja tegelikult on praegu juba kolm läbi ja täna oli meil selline hommikupoolik, et Marko vanemad olid meil külas ja käisime poes ja käisime ka tiiruikeas. Just jõudsimegi koju tagasi. Nii et väga tore alguspäeval oli, ma sain endale liilused lilled, see oli siis minu sinipa kimpukene ja ja esimesed sünnipäeva kingid. Väga nunnu, igatahes. Ja nagu te näete, siin on mingi laadung lihtsalt asju, mida ma olen veel ära pannud. Aga igal juhul väga tore alguspäevale, kuigi jah, pool päeval juba läbi. Aga ma lihtsalt tahtsin seda vlogi alustada. Ja öelda teile, tere! Varsti läheb mõua ka. Ma olen nagu mingi inkogniita praegu, aga tulime uue, kuna täna on, nagu ma juba enne mainisin, ka nii ilus kevadine ilm. Siis jalutame siin kuskil Tapasalu kandis. Natuke tuul on, et annab tunda see mereäärne kohake, aga päike paistab. Natuke jalutame ja siis vaatame, mis edasi teeme. Lihtsalt oli sõike tunne, et peab täna mõtlema ette selle jalutuse, et pole päris ammu käin niimoodi nii-öelda looduses ja jalutan nii, et mõnus. Ja me jõudsime nüüd kuju tagasi, kell on 7. Vahepeal rääkisin teiega uues. Käisime siis jalutamas, aga mingi megapikka ringi ei teinud sellepärast, et suht jahe oli ikkagi. Siis me käisime veel ülemistes tiiru. Ja ostsin Saara hoomis mingid paar asja, ma varsti näitan teile. Aga ma kuidagi see sõike aktiivne päev oli, et praegu on nii hea, istutasin diivani peal ja sirutada ennast kuidagi. Ja panin täna hommikul selle Apple Watch endale käe peale, sest nagu ma üldiselt mul tuleb suht vähe samme päeva jooksul, aga vaatsin, mul on juba 10,000 samme täist täna, nii et ma võin rahus olla nüüd taas, sest tegelikult on suht väsinud on aika. Ja siis ma käisime veel, ostsin boosti sealt ülemistes. Ja varsti ma hakkan vist süüa tegema. Aga mitte veel sellepärast, et oleme sellest boostist kõht suht täis. Ja ma tõin oma Amazoni pakki ka ära. Ja seal on ühed juukse tangid. Ma näitan teile pärast kõik korraga. Praegu ma võtan selle liha välja, sest ma lugesin, et see peab tund aega enne võtma
välja külmkapist ja me teeme esimest korda minu meelest, mina vähemalt, ma ei mäleta, et ma oleks enne teinud veiseliha steiki, sest see on alati sõike asja, et mina ei tea, ma ei oska eriti liha teha ja steik on veel eriti selline asja, mis tundub nii keeruline ja kuna ma üldiselt ei taha sellist nagu punast verist liha, siis ma ei tea, alati kuidagi hirmus tundunud, aga vaatame, kuidas välja tuleb. Nüüd umbes kell 8 saab siis sellest hakata süüa tegema. No nii, me hakkame nüüd süüa tegema. Mul on nagu haamaraku väga tühi, nii et ma ei tea palju sellise filmim. Aga ma teen selle steigi kõrvale baby brokkolit ja tegelikult me tahtsime sparglit, aga poes ei olnud nii, et võtsime selle teissuguse kiklikku brokkoli ja ma teen seda airfryeris ja panen siis natukene oliiviõli, siis parmesani ja küüslaugu, seda küüslaugu soola, pipart. Hakkame steak. See on kirjas, et pigem rohkem. Ma ei julge rohkem. Päev. Eile mul sai see pakku tühjaks kaamera ja sinna see jäigi, aga sai mul siis õhtusegi valmis ja ma ei ole üldiselt nagu selline punase liha fänn väga, nii et minu jaoks oli veids harjamatu siia seda veise steiki, aga samas see oli nagu okei, et ta ei olnud midagi halb aga. Ja tegin mingi väikse klippi sellest toidust, kui see valmis oli. Siima ma õhtusega ära, siis me vaatsime jälle Netflixist mingit filmi. Ja ma ei tea, me viimasel ajal suht iga õhtu vaatame mingit filmi, mis nagu mulle meeldib. Aga samas see tähendab seda, et ma ei tee mitte midagi muud. Nagu midagi kasulikku. Oli sõike film õhtu siis jälle. Täna on käes pühapäev ja ma praegu panen ennast valmis. Ma pesin hommikul juuksedega. Sest tegelikult ma mõtlesin, et ma pesen õhtul või siis homme, kuna mul on ülehomme sünnipäev. Et siis on nii kaua püsivad puhtad, siis mul tuli meeld, et mul on ju homme juuksur. Ehk siis ta peseb nagu nii neid. Ja et siis mõtekam ikkagi täna hommikul ära pesta, siis nad saavad vähemalt täna ja siis homme pool päeva olla. Ühesõnaga mõtetud, aga ma olen ennast valmis ja siis me lähme õue. Võibolla lähme loomaeda täna. Ja ma eile ei teinud teile hooliga, sest juba läks pimedaks ära. Aga ma näitan siis teile täna neid koduasju, mis me eile ostsime. Ma pole ühtegi asja lahti ka pakkinud, kõik on alles kottides. Nii et, jah, pärast siis näitan. Aga praegu lihtsalt tahaks juba õue minna. Ma pole nii ammu juukseid sirgendanud, et tegelikult ega mul väga midagi sirgendada ei ole, kuna nad on ise juba päris sirged. Aga ikkagi teen natukene üle. Sealt koli see juhe siin kraani kausis. Ma täna kasutsin mingid Matrixi šampooni ja palsamit. Ja mulle väga meeldivad need selles suhtes, et nad teevad juuksed siledaks,
aga samas mitte liiga siledaks, et vahepeal mind nagu isegi natuke häirib, kui juuksed on liiga siledad peale pesu, sest mulle tundub, et nad lähevad nagu kiiremini mustaks, siis ma ei tea, kas on mingi minu imelik, lihtsalt mingi imelik tunne, aga see komplekt mulle väga meeldis. Ja ma jätan need linkid alla, kui kedagi peaks huvitama. See vist jääb värvitud juustele mõeldud, kui ma õigesti mõeldan, aga ma olen 100% kindel. Ja siis kuumas preiks on mul praegu see mingi Elvitali oma, sest ma ei leidnud mingit muud sellist igapäeva kuumakaitsespreid meie e-post. Ja see L'Oreal Professionali oma, see Please Spray, mis ma tellisin. Ma ei raatsi eriti niimoodi igapäevaselt soengu tegemist kasutada, et see ongi selline pigem, mis ma ei tea, aga siis kui ma spetsiaalselt teen nagu juuksin, ma ei teagi sõike ja mitte igapäevane toode minu juuks. Nii, igatahes juuksed on valmis ja ma nüüd üritan mõelda, mida selga panna, sest ma pole õrnaimugi nagu ikka. Oleme nüüd nii-öelda õues. Ja viisime mu läpaka parandusse, mis on juba suht ammusest ajast. Nagu ta lihtsalt ei lähe, ta läheb käima, aga ta ei lähe nagu edasi. Igatahes tõime selle Lasnamäele kuskile parandusse ja nüüd meil on, ta ütles, et läheb paar tundi. Ja siis mõtlesime, et lähme käima siis samal ajal loomaaias ära ja siis on sõike tore pühapäev ja kuigi täna on päiksepaisteline ilm, siis suht. No, ei tea, ma ei tea, millal ma saan öelda, et õues on soe, aga jah, vähemalt nagu teatud kohtades on okei, okay. Mulle lihtsalt panin liiga õuksed püksid jalga ja see on minu enda viga. Aga kell on muideks juba peaaegu üks, nii et päev on täies hoos ja ikkagi väga ilus sõike lihavate nädala vahetus on olnud, et ilmad on toredalt väiks. Ma ei näe mitte midagi, aga kõnnime siin ringi. Ega mul ei olegi väga midagi rääkida, lihtsalt naudime ilma. Siin ei ole isegi õnneks nii küll, kui alguses tundus, aga no nii, sõbrad, kell on saanud pool viis õhtul ja me endiselt oleme liikvel ja sain just oma arvuti tagasi. Ma ei mäleta, mis kell oli, kui me läksime siis seda arvutit viima, aga vahepeal see mees helistas, et seal on, kui ta algus arvas, et nagu Windows on lihtsalt, peab uuesti Windowsi peale panema, siis tegelikult seal oli mingi kaart, mingi katki, ma ei tea, mis selle asja nimi oli, aga igatahes ta pani selle uue ja praegu arvuti töötab, mis on nagu, ma olin reaalselt juba suht maha matnud selle arvutin peaks, aga mul on üli hea meel, sellepärast, et see on ikkagi nii hea kerge ja mugav arvuti, mida kasutada. Nüüd ma olen väga happy ja nüüd me lähmegi lõpuks koju. Loomaajas käimine alati kuidagi mingis mõttes väsitab päris palju kõnnid ja
käisime vahepeal söömas ka, nii et siuke väga tegus päev on olnud. Nii et ma arvan, et praegu on täitsa õige aeg koju minna, sest on olnud aktiivne päev ja mõni meist peab siin oma tööle ka minema, nii et õnneks mitte mida. Nii et natuke siuke nädalal kuu toimetused ja peaks vaatama, mis kodus vaja teha on. Nii et näeme kodus ja ma pean teile veel hooli tegema, enne kui järgmine päev õhtusse jõuab. Ei tohi unustada. Sellepärast ei saanud keelt saada, kas selle. Ja me jõudsime koju, kell on 5:30 õhtul. Käisime veel tee peal mingist pubakohast läbi. Ja minu mõnest see vist on ainult magistralisse koht konkreetselt. Mingi pubatee.ee. Ma võtsin mingi passiooni variandi, mis on päris hea. Mulle tundub, et see on mingi, ma ei tea, mingi piimaga, aga ma ei tea, mis piimaga tehtud. Ja... Jah, siuke mõnus värskendus. Ja nüüd siin on mu beebi, kellega mul on väga suur rõõm taas kohtuda, nagu ma mainisin juba autos. Sest ma isegi mäletan, millal mul see arvuti katki läks, aga ma olin selle suht nagu maha kannud. Ja lihtsalt täna kuidagi otsustasin, et lihtsalt viime parandusse, kuna nagu esiteks mul olid siin mingi hunnik pilte on ja lihtsalt tundus, et tahaks teada, kas seda saab nagu parandada. Ja põhimõtteliselt, mis oli siis katkilainud, oli siis see kõvaketas. Ehk siis piltetest asjadest ma jäin ikkagi ilma, sest nad olid, nad on kõik selle peal, mis on omadega läbi. Ja mulle pandi siia uus Windows ja kõik uued nagu põhimõtteliselt. On nagu uus arvuti ja kõigi see ei ole MacBook, see ei ole mingi, ma ei tea, mingi mega fancy arvuti, siis ikkagi ma kuni selle hetkeni, kuni ta katki läks, olin väga rahul oma arvutiga ja see on ülihea kerge, mugav ja minu mõnest ilus, nagu suht sarnane MacBookile pärimuse poolest. Ja ma ei tea, mul on lihtsalt hea meel, et see nüüd töötab ja ma saan hakata videosid tegema siin arvutis, sellepärast, et see praegune, mida ma kasutan, on Marko vana arvuti ja väga lahkelt andis selle mulle kasutada, sest muidu mul poleks üldse midagi, aga see ongi siuke raske suur mängurite arvuti ja lihtsalt ebamugavis ma tihti lihtsalt ei viitsigi töödelda, kuna ma pean tegema seda nagu laua taga ja kulub kuidagi pühenduma sellele, et nagu vahepeal lihtsalt jää istuda diivanil ja võtta arvuti sülle ja teha mugavalt oma asju. Nii et mul on üli hea meel. Saan oma programmid sisse ja kohe alla laadida ja ma ei tea, taas avastada nagu enda arvutit, mis on lihtsalt naljakas ja aga põnev. Nii et jah, siuke tore pühapäev on olnud. Ma kuidagi väga olen nautinud neid vabu päevi, mis mul on olnud. Nüüd on siis 2 päeva veel jäänud ja homme ma lähen juuksurisse ka, nii et ma ei tea, kas ma homme vlogin, ma vaatan, kuidas need klipid siia maanil on, kas see on piisavalt pikk, sellepärast, et homme ma tahangi teha nagu sõikseid sünnipäevete valmistusi ja mingid outfit ja värke läbi maalda, nii et ma veel ei ole otsustanud, kuidas ma vlogimisega teen, aga igal juhul tore on lõpuks tunda seda, ma ei tea, mingit kergemat meeleolu ja ma ei tea, tunda, et elu on ilus, kõik on tore ja lihtsalt happy vibes. Ja igatahes, ma natuke istun, joon oma poba ja chillin ja siis ma Martin teen teile kodu asjade hooli. Arvastan. No nii, teeme selle väikse koduasjade hooli ära ja ma alustan IKEA-st ja võiteks avan selle väikse segaduse pärast, mis siin taustal võibolla silma jääb. Aga kõigepealt IKEA-st mulle jäi silma selline lambikene, mille nimi on
sommarlanke, ehk siis see on väga suvelik. Suvelik, suvi, ma ei tea. Suvine. Suvine lambikene ja see on mõeldud siis rõdu peale, õue kuskile vanemiseks. Ja põhimõtteliselt see käib patareidega, mida siin sees muidugi praegu ei ole. Aga selline nunnu lambikene, mõtlesingi, et oleks kas sinna rõdu laua peale või siis lihtsalt põranda peale selline tore meeleolu valgusti. Siis üks mitte nii põnevasi, aga üks korvikene, mis on siis selle magamistua riidekapi anumise osa jaoks. Ja nagu ma mainisin mingis vlogis ka, et mul on seal praegu raamatud lihtsalt võimalt vedelevad nii-öelda maas. Et ma tahan panna nad sinna vähemalt kasti, et siis mul oleks neid hea liigutada ja lihtsalt, et need asjad seal maas ei oleks. See on nagu kuidagi nii plastik. Ja kahjuks seda korvid, kes seal ei olnud, mida ma tahtsin, nii et võtsin lihtsalt sellise tavalise halli. Siis IKEA-st veel selline kunsttaimekene ja miks ma selle ostsin, minu idee on lihtsalt vahetada seal vanitoas ära see kunst, mitte kunst, et praegu on seal siis see päris taim ja see on ainukene päris taim, mis mul üldse on veel vastu pidanud, aga mulle tundub, et on ka suht niimoodi juba ära surnud tegelikult ja noh, kuna see on vanitoas, sinna ei paista eriti valgust ja nii edasi, siis ma mõtlesin, et kunsttaim oleks sinna ikkagi parem ja näin sellise toreduse sinna asemele, aga ma ei leidnud kahjuks sealt poest mingit dekoratiivkivega asju, nii et midagi peab siia peale nagu leiutama. Aga sellised IKEA-sed siis. Järgmisena on Zara Home. Zara Homest, mis me võtsime sealt Wardrobe Scented Bars. Kas sa nuusitsid seda? Siin on see palju rohkem seebilõhnaga kui see. Igatahes, see on põhimõtteliselt selline lõhna siis see või asi, mille sa paned endale riidekappi või kuskile garderoobi ja siis hoiab sellist värsket lõhna riietel. Ja me valisime Black Vanilla lõhna. Seal oli veel väga palju neid ja tundubki, et nad on hakkanud tegema süksid teisi lõhna aksessuaare, nagu ma ükskord näitasin need autoomasid ja nüüd on siis need wardrobe omad. Siuke põnev leid. Siis ma ostsin Zara Homest uued need laua matid. Ma ei ole päris ammu uusi ostnud ja need on sellised täiesti tavalised. Ma ütlesin, et sellised heledad sobiks rohkem suve ja kevade jaoks. Vahe laua mati hind oli siis 5,99. Seda siin ole. Nii, siis ma leidsin Zara Homest nunnud pokaali ja mõtlesin, et kuna mul on sünnipäev tulekul, siis oleks äge mingid uued klaasid endal osta, sest mul on nii kaua olnud need IKEA-omad, mida ma kogu aeg kasutan. Ma ostsin ainult kaks tükki, sest väga harva, kui mul on vaja rohkem kui kahte pokaali. Ja see ühe pokaali hind oli 6,99. Et selline tore komplekt. Ma nüüd muidugi kahjuks ei tea, ma pean ruumi tekitama, et mul on nüüd üldsegi kappimahuks, aga ma ei tea, mulle on meeldima hakkanud sellised natukene kandilise kujuga klaasid, pokaalid ja siuke tore lisa ma nõude kollektsiooni, mis on väga minimaalne. Viimase asjana on uued rätikud, mis on alati minu mõnest nii selline kuidagi hea ost, sellepärast, et uued valged pehmed nii-öelda siis saunalinad nagu paljudele meeldib öelda. Sellega ei saa kunagi lihtsalt valesti või midagi halvasti minna. Ja kui sa lähed hibissu, võtad oma uue rätiku, siis on kuidagi nii mõnus veits luksuslik tunne. Ja ostsimegi siis Zara Homest kaks sellist suurt rätikut. Ja see üks oli 26 eurot, nii et mõtliks, et päris soodne sellise suure ja hästi pehme rätiku eest.
Et selline väike kodu teemaline hool. Ja nüüd ma teen lahti selle asja, kus peal te praegu seisate. Nii, ja siis on see Amazoni pakk, mille ma teen ka eile ära, aga ei jõudnud seda veel lahti teha. Et see on nalja tegema või. Ma teadsin, ma tahan sünnipäevaks osta endale ühte uut juukse nagu lokitange. Vaatasin Poola Amazonist ja Puuka Amazonist ja lõpuks ma minu mõelest tellisin Saksamaa Amazonist ja see shipping oli vist see kord mingi 7 €, sest see toode isene, sest ei olnud nagu mega kallis. Ma ei mäleta, mingi 30 € vist oli. Ehk siis jah, tasuta shippingut see kord ma ei saanud. Aga väga kiiresti tuli see pakk kohale. Ma ikka igakord, nagu ma olen väga vähe Amazonist tellinud, aga igakord kui ma tellin, siis ma olen nii üllatunud, kui kiiresti need asjad kohale jõuavad. See on lihtsalt unumäär. Nii et selles suhtes väga... Kui midagi vaja, siis Amazon on ikka hea koht, kus kiida. Nii. Ja tada. Selline juukse loki masin. Ja see on siis see Weaver, ma ei tea, kuidas seda inglise keeles hääldama peaks. Ja ma ülipikalt mõtlesin, kas ma tellin selle originaali ja või siis Beauty Works, siis nagu igal pool on neid Weavereid olemas, aga see, mis ma esialgu vaatasin, oli minu mõnest vist 80 €. Ja samas ma lugesin nagu ja vaatasin YouTubest igast videosid ja tundus, et need Amazoni omad on nagu täpselt sama head ja ma sain siis peaaegu 3 korda odavamalt selle, nii et ja ma ise arvan, et see oli tark otsus, kuna ma ei usu, et ma saate nagu nii tihti hakkan nii kasutama. Ja see näeb siis välja selline. Selleks saab teha siis laineid. Nii et väga põnev. Ma arvan, et ma teen homme peale juuksuriskäiku proovin, siis täna ma ei hakka seda enam tegema. Nii et nüüd on mul siin korralik segadus ja ma üritan need asjad ära panna. Siis mingi hetk teeme üldsegi ja ongi, hakkabki pühapäeva läbi saama. Tegelikult ma peaks vaatama, äkki on vaja veel pesupesta, sest ma ei tea, mis seis siin on. Selline mõnus pühapäeva on olnud ja nii hea, et ma saan homme ka rahulikult oma asjadega tegeleda. Te pea tööle minema, kuigi mingit asja ma siiski tahan oma üle vaadata, kuna teiste jaoks on tööpäev ja mul on vaja mingit administratiivset asjadega tegeleda, nii et ma ei taha, et inimest peaks väga kaua minu järgi ootama, nii et ma vaatan, ma üritan ikkagi hommikul mingid asju teha. Aga idee poolest on mul vaba päev, nii et aga mõtlesin, kui ma siin vannitoosi pole, siis ma võtan selle vana taimekese siit ära. On aeg hüvast jätta selle havisabaga, kes teenis meid väga tublisti, väga kaua, aga nagu te näete, see on hakkanud ära, see on lihtsalt surnud, ütleme ausalt, ja siin ei anna väga midagi päästa enam, nii et võtan selle siit ära ja time to say goodbye. Kahjuks see lille võt, mis ma mõtlesin siia panna, on ikkagi liiga väike, aga te näete, kuigi mulle hullult meeldivad need see, et see on selline jalgadega võtikene, aga see on ikkagi liiga väike, nii et no can do. Pean selle edasi oma kohta võtsima viima. Nii et järgmine variant on mul selline tavaline valge. Ja mulle tundub, et see on väga õige suurusega põtt sellele. Ja jääb siis lihtsalt niimoodi. Ja ma ei tea, mulle meeldib. Ja siis järgmise asja, et ma saaks need uued ostetud koduasjad ära panna. Ja see on see
kappikene siin. Ma ei taha eriti siia isegi süveneda, aga pigem ma teen selle ära ja siis on endal ka parem olla. Põhimõtteliselt näeb see alumine kapp välja selline. Nagu te näete, siin on lihtsalt hunnik raamatuid. Ja siin on mingid küünerakid, siin on mingi see täiesti random asjad. Nii et sukeldume kappi sügavastesse ja mõtlen kõik need asjad. Panin need küünelaki asjad ja siis selle kotik lihtsalt siia kõrvale ja lähebki lihtsalt siia tagasi ja väga ilusti mahtus. Siia kõrvale mahuks isegi veel väikene korvikene, aga jah, vaatame kas ma liian. Praegu ma arvan, panen need jalanud siia tagasi, sest mul ei ole nende aga rohkem kohta. Ja kas seal teda ikka ma ei liian? Tere hommikust, on uus päev, esmaspäev. Ja täna on mul siis ka vaba päev ja magasin täna mingi 8, kell on nüüd 9:30. Ma ei tea miks, aga mul on mingi anxiety täna teiega ja see ongi võibolla sellepärast, et ma tean, ma pean kohe tegelikult mingit tööasja üle vaatama igaks juhuks, sest ma ei tea, äkki on inimest mulle kirjutanud ja siis jah. Kas otsustas mängima hakata? Igatahes jah, mu tänane päevaplaan on siis selline, et ma tean, et ma pean kell 3 juuksurisse minema ja ma tahan enne seda minna kuskile kaubanduskeskusesse. Mul on vaja üks riietekott ära viia ja siis ma tahan vaadata endale hommiseks mingi väikse küülakese ja mingi väikse koogikese. Tavaliselt olen endale iga aasta tellinud nagu mingi tordi või asja sünnipäevaks, aga see aasta kuna Marko vanemad käisid laupäeval ja ma sõime juba torti ka, siis ma nagu ei taha, ei tunnud, et ma tahaks nagu mingit uut torti osta ja see on mingi väike koogikene. Nii et vaatame siis, kuidas see päev läheb. Ja ma arvan, et esimese asjana ma teengi, vaatan kiirelt need asjad üle, sest muidu ma terve mõtlen selle peale, et ma peaks seda tegema. Nii et teeme selle asja ära ja siis liigume päevaga edasi. Tahaks tegelikult jalutama ka minna, aga hetkel on vist elanud paar kraadi sooja, nii et ma alati olen nagu alati on sellise kevadiste hommikutega, see tundub nii mõnus. Ilus ilm, et läheks kohe uue, siis ma suht tihti panen ikkagi liiga vähe riidid selga, siis on ikkagi külm. No nii, kell on sealt maalt, et ma hakkan liikuma. Ma käisin hommikul ikkagi suht kohe, kui ma kaamera kinni panin, Marko helistas, et ta on just mälupulka vaja, et ma viisin talle selle objektile ja kuna see oli nii lähedal, siis ma lihtsalt jalutasin, nii et saingi hommikul siukse jalutuskäigu ka tehtud ja nüüd ma lähen ülemistesse. Viin siis need riided ära ja vaatan, kas ma jõuan seal midagi vaadata, sest mul on kell 3 juuksur ja kell on praegu 1, nii et natukene on aega. Ja muude on ka vist ülemistes, nii et saame korraks kokku. Tore päev ja kiiresti lähevad ikka need vabad päevad, isegi kui sa kogu aeg midagi ei tee, siis läheb nii kiiresti. Ma vahepeal tegelesin nende tööasjadega ka, nii et ja mul on hea meel, et ma sain vähemalt midagi nagu ära tehtud, sest nüüd ma saan natuke rahulikumalt päevaga edasi minna. Aga ma võtan juba ja siis lähme autosse. Mind nii häirib, et mul on teksapüksid veids kortsus, aga ma jõuan neid praegu ära triikida. Ja need on siuksed hästi suured teksapüksid. Mis ei ole tavaliselt nagu minu stiil, aga lihtsalt ei ole midagi paremat. Selles mõttes mugavad püksid, et istuvad ilusti, aga nagu te näete, siis veits on kortsus. Aga õnneks ma kaua kuskil ei ole, nii et käime ruttu ära. Ja nii,
ei, ma jõudsin ülemistesse, aga ma arvan, ma ei hakka kaamerat kaasa võtma, sest mul ei ole siin midagi vlogida, ma lihtsalt viin mingi riidekotti ära ja siis saan korraks aega kokku, aga jaa, tühi parkla siin praegu, nii et vahepeal on täitsa tore sõike keset tööpäeva ringi sõita. Peate vabandama seda väikest müra ja halvemat kvaliteeti. Sellepärast, et filmin telefoniga. Ja käsipidur peal. Põhimõtteliselt ma ei näinud selle peale, et ma jään täpselt tipptunni ajal siia liiklusesse, aga jah, liigun juuksurist koju. Jää mitte midagi. Ja me tegime täna ainult juuri, kõige ma mõtsin, kas ma teen täna neid heredeid salke juurde, aga otsustasin, et teeme järgmine kord. Aga ikkagi mina ei tea, alati kui tema nagu juuksed ära kuivatab, siis mul on sõike tunne, et juuksed on kuidagi palju ilusamad ja värskamad, kuigi ma kasutan kodus ka nagu häid tooteid, nii et ma ei tea, ikkagi selline väga hea värska nulla. Ja ma lähen nüüd koju, aga ma võtan tee pealt ühe pakki ka ära. Nii et jah, selline kodun õhtu siis enne sünnipäeva täna. Ja ma tegelikult tahtsin teiega kukata, sest meil on nii palju mingid värskeid köögivilju asju, mis oleks vaja ära teha. Aga ma ei tea, kas ma täna hakkan seda tegema, sest tegelikult tahaks, ma ei tea, jalutama või midagi teha koos Markoga. Nii et vaatame, mis me õhtul teeme täpselt. Aga ma panen praegu muusika käima ja sõidan koju. Ja lihtsalt imeline, et nii ilus kevadilm on ja täna on siis 10 graadi umbes ja homme näitab juba 14, nii et nii tore siin juba kingits, et normaalsed temperatuurid tulevad. Kõige homme vist ei ole päikest, aga ma ei tea. Ma võtan selle 14 graadi ikkagi, nii et naudime. Ja praegu ma etan teid siia ja üritan mitte kellelegi otsa sõita. Ja näeme siis kodus. Ja nii sõbrad, ma jõudsin koju. Reaalselt, kui ma astun tuppu sisse ja see liiljate lõhn on lihtsalt nii tuge. Ma ei tea, mulle on kuidagi see nii meeldima hakanud, kuigi ja, ma kunagi ei olnud nagu üldse selle lõhna fan. Aga igatahes jõudsin koju, kell on 6 ja jah, nagu ma autos mainisin ka, ma ei meid summihkusse, aga ma tõin ära oma osase pakki. Ja tegelikult ka Marko osase pakki ja tegelikult ma juba tean, et siin on minu nii-öelda sünnipäeva kingitus. Ja ma ei tea, kuidas teil on nagu kingide tegemistega, aga meil on nagu alati niimoodi, et nagu, ma ei tea, ma ei võta seda nagu nii selles suhtes tõsiselt, et ma ei tunne, et see peaks olema alati mingi mega-mega eriline asi ja vahepeal ei ole üldse nagu kingitse tegemine minu mõnust oluline. Ja nagu vahepeal ongi see, et ma ütlen, et nagu mõtle ise midagi või kingi midagi, ma ei tea, suvalist, mul ei ole mingit soova, aga vahepeal ma lihtsalt tunnen, et oh, ma tahan täpselt seda asja, siis ma lihtsalt saada mingi lingi ja ütlen, et see võib mu sünnipäeva kink olla, et nagu, ma ei tea, meil on selles suhtes väga olenevalt aastast ja olenevalt tähtpäevast, kuidas me neid kingitsi teeme, aga see kord ma olen 99% kindel, et ma tean, mis seal sees on. Nii et kui ma homme avan, siis ma näitan teile ka. Ma reaalselt arvan, et ma isegi valudan seda ära pakkida, sest mis mõtet on sellel korraks paper ümber panna, sest ma teen selle nii kui nii kohe lahti. Aga mis on minu osase pakki sees, on ka seotud sünnipäevaga. Ja kuna me lähme omme õhtul restorani, siis ma mõtlesin, et ma tahaks mingit ilusat kleiti lihtsalt selleks puhuks. Ja siis
ma nagu reaalselt surfasin mega palju seal osases ja igal pool. Ja see on põhimõtteliselt selline ühe õlaga kleit, aga ta ei saa praegu mitte midagi väga aru. Aga jah, sõike pruuni värvi ja väga naiselik kleidikene ja lihtsalt tundus nagu ilus. Ja sinna juurde ma asin esimest korda elus fashion tape, sellepärast, et mulle tundub, et kuna see on ühe õlaga, siis võibolla see koht siin oleks parem, kui on kindlustatud, et see kindlust nagu püsib. Et homme ma siis näitan teile, kuidas see kleid seljas on ja kuidas istub. Ma praegu isegi hakkas seda proovima. Aga ma käisin siis veel H&M-is, kui ma aega kokku sain. Ja ma ostsin endale esiteks. Ma ostsin endale päikseprillid ja ma tean, et need ei ole mingi nagu head kvaliteetsed päikseprillid, eks ole. Aga ma lihtsalt tahtsin need kuju pärast ja lihtsalt vaadata, kas ma kannan sellise kujuga ja kas mulle sobivad. Ja kuna mulle tundus, et need on päris lahedad, siis ma lihtsalt tahtsin vahelduse mõttes nagu teise prille. Ma pean selle ära võtma. Aga selles suhtes jällegi, ma olen nagu nii selles suhtes suvaline inimene, et ma ei tunne, et ma peavaks alati olema mingi mega kallid päikseprillid, mega kallid mingid ma ei tea mis asjad. Vahepeal mulle meeldib lihtsalt osta ka selliseid, mis võibolla isegi ei kaitse mu silme ja võibolla isegi aita midagi päikse vastu, aga need on nagu lihtsalt lahedad. Ja kuna ma üldiselt saan suht hästi selle päiksega hakkama, et ma näen ja mul ei ole nagu iga kell vaja päikseprille, siis ei tea, mulle tundus lihtsalt lahedad. Ja siis teise asjana ma ostsin selle roosa kleidi ära, mida ma proovisin kunagi ma proovisin seda vist esimest korda Rootsis. Igatahes ma siia maali olnud seda ostnud ja jällegi, kuna ma mõtlesin, et tahaks kas või tööle minemiseks midagi uut, kui mul siis see sünnipäeva tähistamine on, et siis tundus selline tore, jällegi väga-väga roosa asi. Ja ma pean ütlema, et see kleit on e-poes 5 eurot odava. Need H&M viimusel ajal väga skämmib, sellepärast, et mõni asi on poes odavam, nagu 5 eurot odavam, teine asi on e-poes 5 eurot odavam. Et nagu, miks te teete niimoodi? Igatahes ma ostsin selle lihtsalt ära, kuna ma ei viitsi oodata. Ja on olemas siis ja saan kanda seda võibolla siis kolmat pal, kui ma tööle lähen. Igatahes selline oli meie tänane väike hoolikene ja tegelikult ma arvan, et ma lõpetangi suht selle blogi ära, sellepärast, et siin on juba 3 päeva ja kuna täna ongi selline nii-öelda sünnipäeva ettevalmistust õhtu, mis tuletab mulle meelde, et ma isegi ostnud endale seda küünal, mida ma tahtsin. Ma ei tea, mõikas see homne päev välja näeb, aga kuna Marko tuleb varsti koju, siis me teeme midagi süüa ja võibolla läheme jalutama ja ma arvan, et on sõike väga chill õhtu, siis ma lihtsalt tahaks selle vlogi kokku võtta, ära lõpetada ja rahulikult kahekesi seda õhtut veeta. Ja ma olen nii punevil, et ma saan oma uues vanas arvutis uuesti videosid töödelda, sest see on hoopis teissugune kogemus, kui see suure raske läpakaga tegemine, nii et ma olen väga põnevil. Lihtsalt nii imelik on ikkagi see, kuidas meeleolu ja kõik muutub sellest, kui sa näed päikest ja tunned natuke rohkem sooja ja ma ei tea üldse kuidagi, kas või see lillelõhn nagu teeb töö nii heaks, et tore on olla nii-öelda väljas sellest pimedest talve august, siis mulle tundus reaalselt, et kaua sa võib kesta ja mina olin nagu omadega suht masenduses juba. Nii et mul on ülihemel olla sellises positiivse laine peal ja kuidagi, ma ei tea, happy vibes. Ja siin kohal ma lõpetan selle jutu. Loodan, et olete kõik saanud nautida kevadet, kevad ilmasid ja loodan, et kõikil on siis olnud tore aprillikuu siia maani, sest kui ma selle video ülesse panen, siis on juba vähemalt pool aprilli läbi. Suuda uskuda, kuidas see aeg lendab, aga ma tean, et kõik mõtlevad niimoodi. Nii et jah, loodan teid näha ikka oma järgmises videos. Seniks olge tublid ja tšauki!